Alpy. Wiecie, teroski tak się już porobiło i że każdy w tomu chociaż dziebko jakiegoś interesu wyklucza się bez zima ze familią kajsich de Alpy, Dolomity albo kaj tam jest. I sami się teroski wspomniał taki jeden fan, kiedy ci się przetrefił był mojemu jednemu kamratowi Brunowi. On mi przy sznapsie i zajdlubieru mocka eklerował, jak tyż to ci było roku u niego w jego familii, kiedyś się już bez zima na 2 tygodnie wykludzili kajsich we góry. We te coraz modniejsze u tych naszych Angliberów Alpy. Byli we Tirolu, we dziedzinie Elmau, Brixen i Goining, kajsik pod Wilderkaiser, we Kitzbicheler Alpen, no, albo można i w tyrolskim Zillertal w regionie Figen. Wiesz, Eugen, moje ci problemy napoczynają się zarostki po przedsudzeniu, po podzganianiu dziewek ze ślepiu. Mój synek Jorguś za pierwsze, Blank nie chce stować ze prykola. Co ja muszę przy tym wstrzymać, nie będę sam teroski ci odprawił. Ku temu ten gizdok Blank nie chce jeździć na nartach i to jest już na isto gorzej. Bo co by mu wytuplikować, jakie to jest gryfne. Napoczynamy pierońską dyskusję i rajcowanie. Każdy stos ma jakieś coś do powiedzenia i furgają takie auzdruchy, jak to, i że świeży lub, rojbrowanie na lufcie. Insze dziecka to mają radę, po pierunie my się sam kludzili i takie tam insze. No ale na ostatek ja i moja stara mamy prawie, no i deptamy, ekleruje Bruno. To miarkuja, co już od napoczęciowych czasów nie możletko, prawda, Bruno? To jest seniec, to jest pinkel, żoni dalszy Bruno. Jorguj wlece, knyso się za nami, faroni pod kicholem, a przeca jo genau miarkuja, co musimy się festelnie uwijać, bo mój drugi kamrat Hajna wraz ze swoją familią czeka na nos pod haszplem, pod tym aufcugiem. Już po drodze miarkujemy, że moja ustawiła we hotelu nasze abonamenty, te ichnie skypasy. Musimy się wrócić na to, no. To mieliście diosecki mazel, godów tak deczko opaternie. Ja mazel, ja musiał dziób zabrzyć, powstrzymać się, musiał sobie i nie ciepnąć ryjda i napocząć o tym, i że to jest chaos i zapominalstwo we współczesnych czasach i to zawdy u inszych, a nigdy u mnie. No ale muszę też być jeszcze cicho z pyskiem i to beztuż, i że wczoraj na odwieczę przepomniał postawić marikowe szczewiki na hajcu. Ostawiłem je na laubie, bez co moja roztomiała babeczka musiała łobuć mokre harboły i teroski cienkim blisko pod fuziskiem swoja staro śpiewka. Jeśli ja sama czegoś ich nie zrobię, to żaden za mnie tego nie wziął. Wziął nam od cienkim taką śpiewkę. O Pietro, to ci już Blank niczego nie zawieszcza, Bruno. Tam, dej pozór, Hajna nie poradzi się już nozdoczka. Ciągnie dalszy Bruno. Łoni się nigdy nie znieszkorzą, nikaj nie przyjdą za nie skoro, są deczko znerwowane, bo była ci festelno piździawica, a czekali od dość dawna. No ale to się już mogli się teroski wychluźć na ta góra, prawda? No, mogli my, teraz co dziąsce od Hajny śleciała makowa ze tego łorcykowego haszpla, bez co Hajna musiał konia zjechać i odstodziuzać swoje weraje do tego aufcuga. No to czekamy na niego na biegu, a sam jeszcze z rok szopi zjawica ku temu festelny wiatr. O, cufali to się zatela mieli, prawda? No i na ostatek gibimy saką paką do jednego inszego haszpla, kiedy nam dozwoli zjechać je Blank inszą drogą, gryfniejszą taką turą. Jest już popołudnie, tura jest szykowno tela i że na spotku nie czeka na nas już Blank, żaden aukców, żaden haszpel, musimy do autoka Hajnela deptać, pindalować piechty, kajsi kole 2 kilometry. Zderkusie, już siedzą, coś ich przytrefiło, pytam się gryfnie, a kurę ichać mi się chce jak 100 diosków. No, uzdalimy, co teroski łoba ze Hajnelem, pójdziemy po ten autok, a nasze baby z dzieckoma wlezą do jakiej kaczmy i szlukną się tył. Syl był Blank offen. Dojdziemy łoba ze Hajną do jego auta, dojadymy nim do mojego, tam ściepna moje szczewiki i endlich się siedna na życi, co by deczko oddychnął.
a dzień był najsto zimny i teraz kiedy se napoczło sztuć śniegiem. Wsiadamy do hajnerowego autoka i jadymy do mojego. Ja wysiadą do oboczenia chnetki we szynku, kaj można im oba szluknemy się entli coś i gorkiego. Hajna odjeżdża. No to już macie po opresji, prawda? Bruno tak choby mnie blank nie słyszał, rządzi dalszy. Siągą do kabzy po klucyki, graczą w jednej kabzie jubki, drugi we galotach, we trzeciej w żadnej kabzi nie znodek tych klucyków. Nie ma, ich nie mogę być. Ja są, ale we jakli moi stary. Przeco ona je mobo z rańca, ona jechała auty. No ale wiecie przeca, i że nie ma tak, co by nie mogło być jeszcze gorzej. Trzeba bez ten mobilniok zaglingać do kajmy, co by mi od mojej Elzy przywiózł te kluce, ten co z jo pojada wartko do tego szynku, co by się tego tyju ze procentoma ślupnąć. Telefon, mobilniok ściągą, grajfuja do mojej wnętrznej wartowej kabzy. Nie ma. Jeronie ognisty, tyż mój mobilniok Elza miała. Nie, skukałem go do innej kabli, bo wyszarpanie go zewnętrznej kabli przy tyraniu na tych nartach jest geferli. Musiałby go zepnąć całkojaka. Bruno się wdychnął, szluknął sznapsa, a my już bez ten czas wleźli do naszego gryfnego szynku do breka. I o nic nie godem i doczkom, co on dać nie będzie rządził, nie? Wyjmnąłem go do Bruno ten mobilniok ze kabzi i już jak ekspertich, co by zaglingać do hajny, ale na tym gryfnym, farbistym wyświetlaczu widzę no roztomaj te piski, fleki, jakie tam są po wylewanej wodzie. Wspomniało mi się, co wczoraj ten mobilniok wleciał mi we głęboki śnieg i musiał się on w ten czas specjalnie do ementu stopla. I takie stoł, łopluszczek uszlądrany we tym śniegu, kiedy sól corowski barzy ze zmarzniętymi, ścierpniętymi szłapami we narciarskich, ciężkich arbołach kole mojego zawartego autoka, we palicy pyrało mi pytanie, na kiedy na isto nie idzie odpowiedzieć. Skończy jo jutro wezna siły i szwąg, co by o rozwidnioku juzaś przymawiać mojemu Jorgusiowi i że berci się stować z rańca, bo trowic spędzasz ten czas na śniegu ze sznejkufami na szłapach. To jest napisto przeca najgalatniejsza idea na świecie, prawda, ojciec? Wspominał cufale kamrata Eugen z Pnioków.